kui hästi te arvates praegusel hetkel siis aju tuntakse? Noh, küsimärke on aju täis, ükskõik kus nurka vaatad. Nii et need uuringud, mis te praegu teete, neid tänases meditsiinis me veel näha ei saa? Ei, kahjuks mitte, aga no ei saa parada. Mida kunagi peab ju alustama. Tänase saate lugu algab siit Tallinnast Vabaduse väljakult, kus elanud ja töötanud kohvikupidaja Nikolai Kultase perre sündis tütar Heli Kristi. Esimese Eesti Vabariigi jaoks oli vabadus siis jäänud veel 3 aastaks. Järgnev elu kujunes kurvide rohkeks. Lapsena küüditamine Siberisse, siis kõrgharidus Moskva ülikooli bioloogia teaduskonnast, teadustöö Harku eksperimentaalbioloogia instituudis, siis uued õpingud ja väitekirja kaitsmine Moskvas ning teadustöö selle lähistel asunud bioloogiauuringute keskuses. Lahkumine Nõukogude Liidust ja seejärel aastakümneid ajuuurimist USA's ning projektid Prantsusmaal. Te olete Eestis elanud väga vähe aega oma elust. Jah, paar aastat siin, paar aastat seal. Enne Siberit siis on peaaegu 4 aastat. Ja siis peale Siberit 2 aastat, kui mind Siberis tagasi toodi. Ja siis jälle peale ülikooli 2 aastat. Ja see on vist kõik. Kuidas te olete suutnud säilitada sellise haruldase eesti keele? Tänan komplimendi. See tegelikult ma ei usu, et see nii haruldane on, aga noh, hakkama saan. Raske ütelda, kuidas. Kui mind Siberis tagasi toodi, siis ma tegelikult eesti keelt ei rääkinud. Ja, aga kuigi ma sain aru, sest tema rääkis kogu aeg Siberis minuga eesti keeles. Aga siis õppisin ära Eesti koolis. Minu see vanaema või õieti võõras vanaema, kelle juures ma olin, tema ikka pilkas mine ja ütles, et noh, sina ikka tuled Siberis, et sa räägid nii, et ma eestlane olen ja eestlaseks jään. No see andis mulle väga hea selle idee, et ma ikkagi pean olema valves oma aktsendi pärast, et ma kogemata ei hakka vene aktsendiga rääkima, nii et see oli hea õppetund. Täna viib Heli Kristi Kultas esmakordselt eesti keeles meid oma aastakümnete pikkuse uurimisobjekti ajusügavusse, kus ta on püüdnud välja selgitada Parkinsoni tõve tekke põhjuseid. Aju juurde jõudis ta ema haigestumise tõttu. Ema sai selle Parkinsoni tõbe tegelikult Siberist. No muidugi Siberis see haigus ennast ei väljendanud, sest see areneb väga-väga aeglaselt ja inimene alguses isegi ei saa aru, et tal see haigus sees areneb ja siis tuleb välja, kui juba päris halb seisukord juba tekib. Ja teda tükka aega võttis enne, kui nad diagnoosi tegid. Ja siis peale seda sai kindlaks tehtud, et see on ikka ajus, see haigus. Ja mingisugust arstiravi ei ole. Nii et ma arvan, et minu motivatsioon tuli just sellest, et uurida aju ja teada saada, kuidas see töötab ja kuidas seda saab ravida. Uuringuid on aastakümneid tehtud koos abikaasa Igor Ilinskiga, kellega kohtuti samuti tänu Heli Kristi ema Parkinsoni tõvele. Igor oli tollal Moskvas Nõukogude Liidu juhtiv ajukirurg. Basically, I was involved in clinical research and practice. In Moscow. In Moscow, at Burdenko Institute of Neurosurgery. And as their practice as well as research was focused on surgical treatment of Parkinsonism. I met Kristi in 1972.
And shortly after that, we left the USSR. And basically what we ended up in St. Louis in 75. And we accepted the faculty positions, both of us over there. And with start-up grant. St. Louisist Missouri osariigis koliti 82. aastal järgmiseks 20 aastaks Iowa Citysse, kus teadustöö jätkus Iowa ülikoolis. Kui me peaaju koore alla saaksime vaadata, näeksime seal viit osa. Esmalt suuraju, vasaku ja parema aju poolkeraga, siis vaheaju, keskaju, väikeaju ja piklikaju. Igal neist on oma funktsioon. Meie keskendume täna vaheajule ja selle osale, mida Kultas ja Ilinski on põhjalikult uurinud. Selle nimi on talamus ja see on otse kui vahejaam teab edastamisel ajukoorde. Või nagu Kultas ütleb, otse kui esik, kust kogu meie poolt tajutud ja registreeritud info läbi läheb. Talamus moodustab vaheajust suurema osa, 4/5, ja on erinevate tuumade kogum. Et Parkinsoni uurijaid huvitavad enne kõike signaalid, mis meie keha liikuma panevad, siis uurivad nemad ühte konkreetset tuuma. But on this particular, it's a actual horizontal section. Horizontal, yeah. Area of the thalamus of our interest is here. See? On one side it's the same area. See osa, mida meie uurisime, ongi see, mis samuti tegeleb liikumissignaalidega. Seda osa nimetatakse motor thalamus inglise keeles. Ma ei tea, kuidas seda eesti keeles lihtsalt ütelda. Võib-olla kasutan sama sõna, eks ole? Ja see muidugi see ei ole ainukene osa, mis on osaleb liikluskontrollis. Väga suur, suur portsioon võib-olla ajustruktuure osalevad liikluskontrollis. Ja ei ole vaja liikumist lihtsalt mõelda liikumises nagu käimine või kätega vehklemine. Tegelikult kõik meie käitumine on liikumine. Me räägime, see on liikumine, me vaatame silmadega, see on liikumine. Me vahetame positsiooni, see on ka, kõik on liikumine ja sellepärast ongi see osa näiteks ajukoores, mis tegelikult kontrollib kõike meie käitumist, on palju suurem kui kõik teised osad inimestel tähendab. Sest loomadel see osa ei ole nii väga suur, aga inimestel see on palju suurem. Aga siis see mootortalamus, see tähendab, on see, mis annab sel sisendi selle ajukoore osale, mis tegeleb liikluse kontrolliga juba kõige kõrgemal tasemel. Kui läheme Heli-Kristi Kultasabiga ajus ja selle liikumist mõjutavates osades veelgi sügavamale. Mootortalamus on seotud teiste ajustruktuuridega, mis liikumist koordineerivad, näiteks väike ajuga. Actually, this is a nice structure. It's called small brain of cerebellum, which very important connections. Yeah, we talked. See on väike aju, see on päris suur, et ta ei ole nii väike. This is big brain and this is small brain. Milles sõltub liigutuse täpsus. Ja valgeolluse sees olevate basaaltuumade basaalkangliaga, mille peamiseks funktsiooniks on motoorika koordineerimine ja lihastoonuse regulatsioon. This structure is a medial globus pallidus and this is lateral globus pallidus and this is basal ganglia. So all together the combined term of basal ganglia. And here is substantia nigra. And and right here is the substantia nigra. Ning nüüd jõuame välja ka sügaval aju sees oleva mustolluse, ladina keeles substantia nigrani, mis Parkinsoni puhul eriti olulist rolli mängib. See on üks närvituum aju põhjas ja need, miks nimetatakse mustaks aineks, on see, et need närvirakud sisaldavad musta pigmenti. Ja
mille pärast see ajuosa meid huvitas, on see, et see on see struktuur, kus need pigmenteeritud närvirakud surevad välja ja siis tekib Parkinsoni haigus. Viirus, mis aju jõuab, hakkab seal paljunema ja mustollus on just koht, kus ta endale kõige sobivama pinnase leiab. Mustolluse rakud hakkavad üksteise haaval välja surema ning kui inimene on kaotanud juba 85% neist rakkudest, algavad nähtavad sümptomid. Kuid selle avastuseni jõudmiseks kulus arstidel ja teadlastel muidugi aastaid. Nii et alguses keegi ei teadnud, mis juhtub, aga need patoloogid Austrias, need märkasid, et Parkinsoni haigete ajus peale surma, seda niigrat ei ole üldse näha. Ja siis hakkasid uurima rohkem ja leidsid, et vaat neid rakke enam ei olegi. Ja see oli tõesti väga-väga suur avastus. Peale selle kõik hakkas, seda hakkas kõik veerema. Leiti, et nende rakkudes surma tagajärjel teistes ajuosades, millega see substantse nigra on seotud, on ühe aine puudus. Ja selle aine puuduse tõttu siis tulevad kõik need sümptoomid. Ja siis tulid need, kuna aine oli teada, mis oli puudus, siis tulid rohud, mis aitasid seda ravida. Ja nagu läks palju kergemaks, aga need rohud ka, nad ei arstised haigus, nad lihtsalt või kergendavad sümptoome ja mitte ainult väga lühikeseks ajaks. Aine, millest jutt, on dopamiin. Praegu Parkinsoni tõve raviks kasutatavad rohud muutuvadki ajus dopamiiniks, mis annab inimesele võimaluse end taas liigutada. Kuid mitte kõik Parkinsoni sümptomid ei lähtu dopamiini puudusest. Heli-Kristi Kultas ja ta abikaasa püüdsid analüüsida haigust ka teise kandi pealt. Milline on mustolluse side talamuse ajuesikuga? Igor Ilinski sõnul tekkis see huvi väga lihtsalt põhjusel, sest ajal, kui tema Moskvas ajuoperatsioone tegi, teadsid arstid, et kui ajukoorde auk teha ja elektrolüüdiga siseneda mootortalamusse, saab likvideerida Parkinsoniga kaasneva värisemise. Seda teati kui meditsiini tehnilist abinõud. Aga mis ajus endas talamuses toimus, oli mõistatus. So you came to the States with a knowledge that there is this kind of empirical knowledge as a surgeon how to treat Parkinson tremor, mm-hmm. but you wanted to start finding out anatomical. Absolutely, absolutely. This was the goal because we would like to, as I said, to relate this physiological zone, which we saw, we could find out during stereotaxic surgery in Parkinsonian brain, relate this physiological zone, which affect tremor, on the normal maps of the motor thalamus. And actually, from this point, we were quite successful because we now precisely where we placed our lesion for this good Parkinsonian result. Again, what I'm talking, because before you asked me, okay, what kind of contribution you did? It's a very difficult question because we didn't pioneering all this connection. No, because we knew that they exist. In the because of this, it's called motor thalamus. The term implies that people know that it's what is motor thalamus. It's cerebellum. It's a program of the movement. Basal ganglia is again doesn't mean the initiation of movement. So everything related to movement, it's not a big deal. Aga miks pärast see nii juhtus, nad ei teadnud ja keegi tegelikult ei teadnud. Ja meie siis tahtsime uurida, kuidas see nigra on seotud talamusega. Sellel ajal ilmus üks väike artikkel, mis oli tehtud rottide peal, kus näidati seda sidet. Enne seda see ei olnud üldse teatud. Aga see ei olnud hästi vastu võetud. Nende kõige kõrgemate või kõige kuidas ütelda, kõige tähtsamate nende uurijate poolt, sest arvan, noh, et see on niisama, see pole tähtis. Ja mõned lihtsalt ignoreerisid, aga teised, väga kuulsad mõned,
lihtsalt eitasid seda sidet, et seda ei ole olemas. Ja te püüdsite tõestada, et see side on. Mm-hmm. Ja, no, me ei teadnud momendil, aga me tahtsime näha, kas ta tõesti on. Ja siis me tegime, meie esimest eksperimentid olid närijate liikides, kus me näitasime seda sidet ja siis pärast ahvidel. Nii et peale meie töid, siis keegi ei saanud enam seda sidet eitada ja nad very reluctantly pidid seda, pidid seda vastu võtma. Kõige meie seisukohast, kõige huvitav tagajärg kõiges selles töös oli see, et me saime näidata, kus täpselt need sisendid lõpevad närvirakkude peal talamuses. See on inimese talamusest pilt. See närvirakk, suur närvirakk on värvitud, nii et kõik need dendriidid on näha. Et ja need on need rakud, kes saadavad oma aksoonid ajukoorde. Samal ajal seal on palju väiksemad rakud, see on ühe sama suurusega tehtud, kelle dendriidid ei ole nii pikad ja kelle aksoonid ei lähe välja sellest tuumast, kus nad on. Need rakud on nimetatakse ingliskeeles local circuit neurons ja see on tõlkes võib olla kohaliku vooluringi rakud. Kõik need süsteemid, mida me uurisime, teevad sünaptilisi kontakte mõlemate rakkude peal. Ja see on väga iseenesest juba füsioloogiliselt väga tähtis. Need vooluringi organisatsioon on tõesti väga erinev liikide vahel. Ja näiteks rottidel, kelle peal kõike taheti uurida ja ülekanda teistede liikidele, see vooluring on päris lihtne. Need süsteemid, mis sisse tulevad, niigra ja pallidum ja väikeaju, need on samasugused kõikidel liikidel. Rottidel neid väikseid rakke mootortalamuses üldse ei ole olemas. Nii et seal on ainult üks pidurdav sisend, mis on ka ühesugune kõikidel. Ja räägiti, praegu enam seda terminit ei kasutada, aga siis 70-ndates ja 80-ndates räägiti relay cells. Nii et talamust vaadati nagu relay punkti, nagu teatejooksus. See signaal tuleb sisse, antakse teisele rakule edasi ja teine rakk annab jälle edasi. Nii et väga lihtne süsteem. Aga nüüd siis nende, kui need väiksed rakud, kaaba rakud tulid mängu, siis see situatsioon läks palju keerulisemaks. Ja nii et mingisugusest ühisest skeemist talamuse tuumade kohta rääkida enam ei saanud ja pidi väga vähemalt mootor talamuses, aga tuli vaadata nii põhjalikumalt, mis seal erinev on. Ja kõigepealt oli suur erinevus nende tuumade vahel, mis saavad niigra pallidumi ühel pool ja teisel pool oli väikeaju tuumad. Kõige keerulisem see oli ahvidel, sest peale selle, et need väiksed rakud teevad kontakte suurte rakkude peal dendriitidega ja aksoonidega ahvidel ja arvatavasti ka, sest me saime mõned andmed, mis suggest vihjavad, et sama toimub inimestel, et need väiksed rakud on ka kontaktis teine teisega. Nii et kujutage ette need suured närvirakkude ketid, kus on nii palju neid pidurdavaid rakke üks teise seljas ja kuidas see kõik see vahekord seal toimub ja kuidas see signaalide timing, see ajastatus. Ja on organiseeritud, seda on tegelikult päris raske aru saada, eks ole. Kõige suurem liikide vahe on just nende ahvide ja inimeste vahel ja teiste liikide vahel.
aga tegelikult kui mõtelda selle peale, et liikumine on väga väga keeruline inimestel, eks ole, ja väga väga täpne, väga detailne. Ahvid näiteks saavad palju asju teha, mida näiteks näppudega nad on väga head. Rottidel seda võimalust ei ole. Kassidel on oma moodi ja koeradel on oma moodi ja oma omadused. Aga sellised asju nagu inimesed saavad teha nagu iluuisutumine või klaverimäng, see on ju väga täpne reguleerimine, kõikide lihaste väga täpne reguleerimine. Ja arvatavasti just selleks, et teatud lihased teatud ajal tulevad mängu, kui neid väga komplitseerituid liikumisi tehakse, ongi vaja niisugest väga head täpselt pidurdused. Ühed rakud töötavad, aga teised on siis jällegi sellel ajal ei sega sisse. Muidu kui kõik ühtemoodi töötavad, siis on see väga lihtne ja midagi peenemat teha ei saa. Nii et meie leiame, et see meie töö tagajärg on tegelikult väga tähtis. See võtab veel aega. Vaadake, asi on selles, et need elektroonmikroskoopilised andmed, mida me tegime, need on natukene enne nende aega. Füsioloogid ei saa veel neid kasutada, sest ei ole veel metoodikaid selleks, et niisugust vooluringi uurida elavas ajus selleks veel või isegi ajulõikudes. Veel keegi ei ole sellega hakkama saanud. Aga kui nii kaugele tehnoloogia jõuab, et see saab võimalik ühte või teistmoodi ole tehtud olema või isegi selles arvuti simulatsioonidest, siis need andmed saavad väga kasulikud olema, sest me tegime ka kvantitatiivseid analüüse kõikide nende sünapside kohta, nii et see saab väga tähtis olema. Ja see on nüüd praegu teaduse kindel fakt, mida teie tõstasid ära. Jah, absoluutselt. Aastakümnete pikkuse teadustöö jooksul on uuritud teisigi ajusaladusi. Pidevaks tööks innustas Ameerika teaduse kuldne reegel. Et midagi saavutada, pead sa jooksma teistest lihtsalt kogu aeg kiiremini. Kristi Kultase ja ta abikaasa koduosariigi New Hampshire'i moto kõlab üsna resoluutselt. Live free or die. Ela vabalt või sure. Sama resoluutne vaim valitseb nende sõnul ka Ameerika teaduses. Püüa teha tööd teistest kõvemini või lihtsalt loobu. Te olete öelnud veel seda ka, et Ameerikas peab nii kõvasti tööd tegema, et mõtlemiseks jääb vahel vähe aega. Jah, seda küll. Jah. Selle just nende grantide pärast. Selle pärast, et kui sul antakse raha 3 aastaks, eks ole, sa pead rabama tegema eksperimente. Et sul on uued andmed, mille põhjusel sa saad uue avalduse sisse panna, eks ole. Aga eksperimendid võtavad väga palju aega, eriti meie erialal. Ja siis on kogu aeg sa oled tegevuses, aga nii, et võtta aega istuda ja mõtelda ja natukene katsuda. See on väga raske ja seda aega pead lihtsalt nii välja kuidagi käärima välja siin ja seal, nii et saad natukene tagasi tõmmata ja mõtelda ette ja kõik. Nii et selles mõttes on, see ei ole ja oleks parem, kui ei oleks seda suurt pinget peal. Sest Ameerikas on ka see, et sa kellegi peale loota ei saa, iga üks ise endast väljast. Ja, aga Euroopas kõik inimesed on harjunud, et siit saab raha ja see annab ja see riik annab siin ja seal. Euroopa teadlased, nad hoopis teistmoodi käituvad oma elus kui Ameerika teadlased. Nüüd jätkavad Heli-Kristi Kultas ja Igor Ilinski oma teadustööd New Hampshire'is asuva kodu teisel korrusel olevas kabinetis ja Pariisi Curie instituudis. Ning käsil on väga suur projekt, inimaju Talamuse atlase uue väljaande ettevalmistamine. Mida me täpselt näitame, on kolm piirkonda Talamuses, mille kohta me täpselt teame, millised aksoonid nendest lõppevad. Nii et need liikumise vooluringid nüüd saavad olema rohkem täpsustatud
võrreldes sellega, mis oli ennem teada ja just inimese tasemel, aga mitte nende loomade aju tasemel. No, vaat, meie ei saa kedagi sundida seda kasutada, eks ole, aga kui ta meeldib nendele närvikirurgidele ja nendele meedikutele ja ka uurijatele, siis muidugi kõik hea meelega seda kasutavad. Igal juhul see viimane töö, mis me just praegu, mis tuli välja ja peale Atlase, see on vist meie viimane artikkel, mis välja tuli, selle tavaliselt kõik need artiklid, mida saadame ajakirjadesse, need lähevad läbi nagu review ja need no retsensendid nagu ja tavaliselt nad on väga kriitiliselt ja tavaliselt väga nii nästi, mitte väga sõbralikud. Aga lihtsalt väga huvitavad need reviewd, mis selle viimase inimese töö peal tulid, olid nii positiivsed, et me lihtsalt ei uskunud. Ja üks nendest, seal on mitu neid retsensenti ja üks, no viimaks ometigi saab aru, mis seal toimub selles inimese, selles talamuses. Nii et võib-olla see on hea märk, et võib-olla lähebki kõik hästi, aga noh, kunagi seda ei saa ette ütelda. Nii et 1974. aastal alustasite talamuse uurimis põhjalikumalt siin Ameerikas. Ja. Nüüd on 2011. Ja. Nüüd olete jõudnud siis selleni, et te suudate selle inimese talamuse täielikult kaardistada. Ja just nii. Heli-Kristi Kultas tunnistab, et ta elu on kohati olnud väga karm, aga samal ajal ka värvikas. Selles on olnud palju ette aimamatuid pöördeid, huvitavaid saavutusi, palju rahvusvahelist suhtlemist, kuid kokkuvõtteks ütleb ta, et kõigele vaatamata on ja jääb ta ikkagi eestlaseks. Oh, muidugi, jah. Vaatamata kõigile neile eksi rännakutele. Oh, absoluutselt, jah. Ei ole venelaseks saanud, ei ole ameeriklaseks saanud, isegi prantslaseks ei ole saanud. Viimased 10 aastat me oleme rohkem aega vietnud Prantsusmaal, siis me tegime seda koostööd seal. Ei tulnud midagi välja. Thank you.